Sei tornata ambressa. Che t'ha ditto 'o sposo? O sposo è partuto e nun torna cchiù. Ah, e a te che te ne 'mporta? Te ne truove n'ato. Trovo a chi me pare e piace, avite capito? Mo vech'io. Voi intricateve d' 'e fatte vuoste. Uh, povera anima 'e Dio! Ci hai miso proprio 'o pensiero, eh? O viaggio, l'America, e chella poi l'America vene giusto 'a parta toia. 'A parta mia è venuta per disgrazia. E nun c'avevo miso sulo 'o pensiero. Ma 'o core c'era miso. E voi potevate tenere nu poco l'occhio cchiù aperto 'ncuollo a me. E mo è inutile che alluccate perché non c'è cchiù rimedio. Non c'è cchiù rimedio. Parla, che hai fatto? L'avevo vedere prima. E quando 'a sera ascevo che compagna meglio, invece mi fa piacere, così potevo fare come vostro. Ma avevo fatto attento. Invece pensavo agli affari, era naro. Pensavo a me! E tu poi dici che non hai pensato a te. Io mi sono fatta uccidere per i figli, per la casa. Buia! E perché? Tenevo tempo a pensare a me. E a sette bellezze che ci pensavo. Io? Oh, guardate! Ehi, mo te spiego n'ata volta. Sette bellezze, io teniamo una società di accattare e vendere e so affari che non ti riguardano. Me l'ha già veglia, hai capito? Ma tu parla, fatta lo spirito, quando? A donca! O faceva trasicca. Quando voi a sera voleva fare passeggiate e ci mette con sette bellezze. Ah! Rinda casa mia! Schifosa! Ma non ti metti a squadra ma dice non faccia e parla a me! Ma tu non sei degna! Manche ma non me no! Ma io ti scarpesa! Sotto i piedi miei! Ti faccio diventare una E chiamate pure a Santa Bellezza. Dicete a Angelo che non è sabbattere purissa. Tanto voi questo diritto già ce l'avete dato. Mala femmina! Sei una mala femmina! Bella